でしょ。ない。The door is open. Nai. Nai. Cuckoo. Cuckoo. Oh. Oh my god, cuckoo! Hello! Hi there! Come! Whoa! Whoa! Hello. Go. Hi there. You are so beautiful to me. Que é isto, Naija? Naija? Olha. Quem fez isto? Who did this? Nai? Did you do this? Oh my god. Oh. Ah. Olá, tão fofinha a falar. Olá. O Rodriguinho pode falar, não pode? Pois pode. Ai, que fofinha. Ai, que fofinha. Ai, que bom. Oi. Mamá. Hã? Beijinhos. Kisses. Kiss, kiss, kiss. Então, vejo. Oui. Hello. Hello. This is Rodrigo, my brother. Hey, bro. Ai, que bom. Que linda.
Ai, que bom. Fofinha. Let's finish. Nee. Nee. Oh my god. Where is Nee? Oh my god. Oei. Oei. Ik heb hem. Ai, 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 ai. Oh my god. What the hell? Whoa. Hi, Lolita. Oh, hi, Lolita. Mm-hmm.